Aloha kākou. A eia nō ko kākou māla ma ke kula nei. A ua loli mai kēlā wikiō mua. Yeah. E, e, e nānā i kēia uh, lekuke. You know, ʻano, ʻano paʻakikī paha ka, ka ʻike ʻana. A, akā, ua hele a nui. A, ʻaneʻane mākaukau e, e ʻai. Yeah, um, ʻo, ʻo nā lau o nā, o nā pū, yeah, na, ka pū kabocha, um, ʻano, ʻano nui nā lau. Yeah, ma, maikaʻi kēlā. A mau nō ke keʻokeʻo o kekahi o nā lau. Yeah. A eia nō kekahi mau uh, ʻōhiʻa lomi aʻu i, i, i kanu ai. Yeah. A kekahi ʻōhiʻa lomi hou ma nei. Aia kekahi mau cilantro ma ʻō. Um, ua kanu wau i kekahi mau pāpapa ma nei. Aia kekahi, I mean, uh, pī um, ma ʻō. Uh, ke kali nei no ke kupu ʻana. Um, ʻo kēia mea ma waena, he mea kanu Hawaiʻi kēia, ʻaʻole kēia he mea ʻai. Okay? Kapa ʻia kēlā um, ʻo ka ʻāweoweo. Yeah? A, ke ulu nei kēlā, kēlā mea ma kēlā kaula, akā, um, eia nō kekahi mea ʻē aʻe, um, e, e ʻae ana wau iā ia e, e ulu a i lalo o kēia pali. Yeah? A, a pēlā pū me kēia mea nei. E, e waiho ana wau e, e ulu lākou e, e like me ka makemake. A, ke noʻonoʻo nei au e kūkulu i kekahi pou a, no ka piʻi ʻana o kēia mea nei, akā ʻaʻole maopopo. So, you know, um, ʻo kekahi mea, kekahi manaʻo, you know, ʻo ka, nā mea kanu ma ka hydroponics, um, aia i ka malu i ka hapanui o ka lā, and ʻo kēia mau mea nei, aia i ka lā, yeah? Um, ʻoi aku ko lākou hauʻoli. Well, ʻo kekahi mea ʻē aʻe, aia lākou ma ka lepo, ma ka ʻāina, yeah? Um, ʻoi aku ko lākou hauʻoli. So, ʻaʻole maopopo. Pehea kou manaʻo? Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.